ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯨꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯛꯂꯣꯠꯄꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯛꯂꯣꯠꯄꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦꯃ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯦ꯫ ꯇꯍꯩ ꯌꯦꯡꯍꯩꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦꯃ? ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯖꯗꯨꯅ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯝꯅ ꯄꯥꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯔꯧ ꯂꯥꯏꯔꯧ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯥꯔꯦ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦꯃ, ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦꯃ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯤꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯦꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯊꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦꯃ, ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛ ꯇꯤꯅꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯍꯟ ꯑꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯊꯤꯜꯍꯟꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯊꯤꯜꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯔꯤꯒꯦ? ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯍꯩ, ꯅꯛꯄ ꯅꯛꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯍꯣ, ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯥꯞ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯤꯜꯍꯟꯒꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯗꯧꯅ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯦꯅꯦ, ꯅꯥꯞ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯁꯟꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯦ? ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇꯅꯤ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯔ ꯐꯥꯎ, ꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯆꯤꯟ ꯂꯥꯏꯃ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯁꯥꯅꯧ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯅꯤ, ꯃꯆꯤꯟ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯃꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯤ, ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ, ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫
si hairamduna makok phauba phayup chingkhattuna tungki ataidusu wari ngehak sanaramlaga mahai tumnakri ahing nongyai matam yausilaklabada thambau mikap thoglakli aduga mana tariba sibu karinu aidana munna tasinaba hotnai sum tasilakpada khangli mahangna taribadu kanagumbi amana nonghitnana kappagi khonjelni haiba thambauna karino ini thoinurani kapisibo langlen ningsinglakpada mapukning nungsina kapipsalanya ahingsida kaplibasi mahaknadi thoinuniyedana khalli adubu kaplibadudi asum kankhalakli tapna kaplambadagi akiba mawong amada kalakli mataududa thambau karino haidana faijuk haidoktuna yengthorakpada thoinu hoigi sangoi kasil fisa khon thamlibaduda kanagumbi ama lairibadu uri wakal ikhan khanthada kanasu haudoklubugi wakal laita fuk hawalaktuna sangoi edu tamna mahak uriba nipidugi manakta lakli adubu mahakna lakpa hik horakpaga nupidudi kapna konthong lomda adumak thoki ai kananu nango ahing sida kapham irai leitagumna migi yum sida laklaga kapisibo ngai khune he hairaga lauduna tanai thambausu nupidusu tapna sum satlambadagi thongal mayada lairiba pukri mapaldu yorakpada saplepi aduga mamai khanglei leithorakpani thambawdudi uriba sakphamaduda mamit mana chap yungkri mamit musinmui mamaidusu ngauna laikrak setpagum mai setli masaduna marang turang lingumna langlibadu ubada thambawdi machi lengba faungam khidri mana hausik uriba saktam masi atai kanage sunati ngasida laikhidaba langlengi thawaini langlengi thawaina thamoi sokna kaptuna akiba khonphamda khonjel ani ohum thokna ai irai karino aibu karigi hapilibano aibu karigi asumna ohenbano hakai nakoibusu aina hakai aigi misi asigumna koisu sakmanana hakai si haiduna langlengi thawaidu thambaugi manak tamna paisilakli gyan tada leplamba thambaudu wakhal khanglak laktuna siengeduna mamai laithorakpada hausikta mahaki mamangda lehoba langlengi saktam madu thambaugi mamai mapa sakchana leptuna leiramni thambau khangpre khangna lauduna khangan handorakpada khongpham sahaudraduna pukrida jam launa tasili shukna mamlaba ahingaduda ising iyaiduda thambau adu iraknari pakhatpana mahak makhong makhut phauba loina phacheli mahangna sumna iyaiduda iraknaduna lairingai singkhai sanawa amadi ahing lekminariba makhoi larten thaumai paiduna sensinnarakli thambauni ising iyaiduda amuk phauga tawduna lairambadu ubada singkhaina itau thambau hairaga fansong thagi thambau makhoi amani sangduna lairai tamna pukhatnaba hotnai thambaudi gyan mangkhrabani makhoina thambaugu gyan laknaba hotnaringai pukriduda kanagumam iroibagum sabung haidana naikhaibagum tawrakli makhoi maselsu mi watlauri braidana yengnai adubu makhoi lakminariba singdudi loina suna lairammi ising adomda kana laibagedana makhoi su yengthoi adubu kanamata laibadi udi adubu iroibagi makhol adudi lepa nairamdi makhoini isingduda munna sum yengningai isingdu ithak ipom nairakpadu ubada makhoi maselsu mawong amani swaida kuina laithaba sumde khalladuna thambaubu thangduna makhoigi tumpham tamna kanna selakli mangolda marang taunarakpa taraduna kaidaurabano haidana thoinugi mama masasu hathu thoklakli thambawna masa thak thangnikna amadi makhoi khara isingna pungluk-luktuna lairambadu ubada thoinu pakhatna kaidauri ibungo khoi thambau sibu kaidauribano masa muruk pungluk-luktuna lairamdiba sibu kaidaubu yauragena khoibo singkhaina aikhoina mikap thoklakpada mahak lairamdabadudane karaida satkrabanu thibada pukri sida tasilaga iraknaraga leiramani kamai taurino khangdi hanau saurapna mathi phaiba satpada tasili oirani ahing sida tongidi haidredana hawalaga iraknabi sana leiramini mathong saba minati thambau su sauningna noi napaduna tamnaraktana sida tumbang ngamdabagi ising manungda tongina satliu nangna ai oiramladi khangadabani haujikido
Thoinu hoiga yum thangnana laibana singkhaigi mapa mamasu langnaribadu taraduna thorakli. Machanupa amadi thambauna singba makhoi khara isingna punglupluplambadu ubada kaidaunaragedana makhoisu hanglakli. Thoinuna khangde taharajen thambausi isingda tasilami haidana tauramlibasini. Thoinu masani pada amu onsinduna ibungo noita thambau hoise mapi amukta hongallu. Tharogi masani pasu hoima ta thambau imungda sango hairaga makhoi sangmi nakri. Singkhaigi mapa rasena ibungo nangsu na phido hongdokluro aduga amuk lao. Singkhaisu hoi paba hairamlaga mafi hongba sakki. No nga lakpadadi ngarang asi phamda ahing lekluba thambauda tamnare but thengnare aiduna wa laungnari. Laikaido hantakti akibatana pik thalamni. Kanagumba kharana khonjel sanglakpada angang masa hekta thainai su hairi. Kanagumbana hanubi pukna pungau ngaurabi thainai. Tangsilil thengnai adu thengnai ada thengnai mahai panghaida hainai. Algi matam oiraba miyai sallaba kanana thengnabadi kaisu thoina taudi. Aki akhang khara piba nattana. Adubu angang amadi naha pakhang laisabina thengnaruba thoklabadi masa phaijai singduna mamit ngoro ongkhattuna laknaraba matung adum laikatnaba ngamdana hektamak thawai thanai. Laikai miyamsu macha masu mapal ipal thokandana seksinna thamnari. Adubu khujin khunan thokta ama natraga amadi matoinana adumak sirami. Nong manungthilgi matamda angang khara kulgi lampakta sel songduna sanari. Ahal khara masu machi masida phamduna angang sing sanaribadu yengduna makhoi su wari watai sanaduna lairi. Matamdudani masamana lantak hauba taibang miyoibagi kusudagi ka hena ngauba mitki angauba saruktudagi amuba sarukna hena namba machinman muri tauba angang ama sanaribadugi manakta sanglaktuna makhoi angang atayna sanaribadudi yausilagli. Wasu kai matangangde angang atayna kariming kawi kadaidigi laklino haibasu songkhum khungdi. Angang ataydi nauna sanglakliba angang dubu hainadaba kizaba phawrabani. Adubu mayamdugi marakta angang amakhakti kanano khangdaba angang aduda pukning lopna yengli. Masak khangdaba angang duna satpaduda tapna inaduna satki. Angang atayna kauduna ngaiko satkino haibasu takidri. Lampakta phamliba ahul singdusu hairap ngakpadi phawi. Adubu thoina henadi khanjandi. Angang masel sanabada ngaihak adum saunaba haisidi hauna sani khandoktuna lainari. Yasanglakpa numidangi matam yauri. Laikaigi amadi yum thangnabagi angang singdi mayumda sangnaraklabadu phawba ranigi macha ibungodi yauraktri. Ahanbadadi rani kari sukhalamdi mai laksarani khanduna adumak lairami. Adubu pung mamamlabadu phawba masana hanchilaktrabadudadi pakhalakladuna yum thangnabagi angang sida bungo sanaminabra kaida lehauge khangbra idana koyang hangli. Adubu angang singdugi pakumdu tarubada mahak angakpa haibadu oiri. Angang singduna ngasai masak khangdaba imanaba malai kaubusu khumde wasu amata ngangde masamsu yam haude. Bungodo magi matung inaraga dum satkrabani aikhoina satkino haibaga tadabida. Sumna kumlakpa angang singi paukumda rani masadu laitadaba singnaba pukladuna. Laikai miyamda paudu tamduna khanghallaba matung laikai miyam tauduna bungobu thiba thoklakli. Karigumba laitin na sienba oiramlabadi haidana moibung khongduna sukoi thiri amamba marak aduda. Thiba yaba thire adubu bungodi phangba kauba laiti. Rani di masabu kauduna kappa horakli. Phana kuina thiraba matung makhoigi khulgi matai oirapna laiba lamhangoi mongsongoi tauba pokpada ngairiba angang singamadi atay may sangdriba angang singi pumpham oiriba dugi manakta bungogi haksang phibam kaina taramlibadu uri. Ngasai laklamba angang dugi phibam gatsa manana siduna tarambadu ubada laikai miyam pumbatu songi. Mami musinmu masam ikoko masimbal ikangkang
mamay masa pumba angangba amadi asangba singli mayam aduna laikrak satpagum mayik singna satuna taduna long hiptuna mamit launa panglaga siduna lairamli machana lairamliba phibamdu ubada rani gyan mangduna haithaki bungogi asiba haksang amadi rani bu laikai miyamna mayum tamna thangduna purakli rani gyan laktuna masabu kauduna pendana kapsari laikai miyam su rani gi mataudu nungai traduna themjinbiri bungogi asiba haksangdu mamit tarau tarau pangduna dumak lairi wisel hannaba phana hotnai adubu yadi haiphet wiselurabasu fat fat hekta pangthorei tauriba mataudu da kuina thambada fibam sararoi khanglaraduna bungogi mathau mangamsu laikai miyam sangduna thenglabasu thengna loisan bikri asumna laikai do matoina na misi mina thokse lakpasida mahai mahai akiba haibado oinari asi ana maraktuda nupi su kainaba yadabanina sanaw amadi thambau singkhaigi nupi unaba thoklakli mana pungna hauriba uzau urel thogi makhada laisi amadi hindi sana makhoi bu ngai dona lairammi makhoi ani na ngairambadu ubada singkhai pakhalap tawi laisi yam saugalli adubu saurini haiduna taurabasu mitkup ama fana saubanati saugalli batik mabuksu pungsam singkhaina laisia kayam kuirage ngaiba aisu ngannadi laksabani thambau ngairingaidena thengini mataugi waduda thambau singkhaida mamit paini yengakli laisi sauri ta singkhai nupi nupa unabasa midi nupa na hana loi ngai nei hai aigina kaino tawisa singkhaina sauranu ba laisi mathang deidina nganna la ageba ngasigi sidi thambau ngairingaidene ba laisi khumde sauri bani edana tuminna pom phoktuna lai singkhai henbi sanado on silaktuna kaino henbi sana nang adum leidoiro horen phauwa ai khoi tei na wari sabase tage hairo laisabi natabugumnana wa yam khangdi hei sanau nokmi tauduna henbi sana ai khoi su swaida sumsalu sila hoi moi matai manau se pena khana jaura sanu henbi sana su nok fe tauna singkhaida phairap tauna yenglamlaga hoi ta sano pukri akoi basida satlu se si hairaga makhoi ohum chatmi nakri laisiga singkhaiga suwari sauri singkhaina kai mathel sarke laisina iron baga paknunga as nangna loliro onthokna saningkreda karam kandagi nangna thongba sak bijagi haino ngoksina nuta singkhai pakti kaino paktrisa phagi roigisa khulgi oiriba phibam sida yam sagana rakhino laisigi thawa sadaba mataudu da singkhai handakti ta sengna hairakli phagi nati laisi imana su haiba satlagi natragana puselodana toina hailairabani adugi su mathakta handak oirakliba khulgi phibam sidanya ai nangbu inakta thamningi lapna leheningdi laisi hangtak su tablapna hausi orendi khitang thumalli aina handak sariba phihausa loiraga nanakta laklagi adu faudi ngai minarasi warasu wana laisigi wadu tabada singkhai harawana loiri asing bairo laisia adudi ai imada harirage yarabra laisi ikaina noktuna hoi yare haikro sumna harau wari wotai ngak sanaraba matung mapal thokanu seksin layu hairamduna singkhai hoisu halakli mayum hek halakpaga mama na ngang ba horakli rasina ibunga nang si haiba ngang ba yam lorui dori ni ko singkhaina kaidoragi ima haidi kaino ha kaidoragi ima haibu kaino ba mapal thokano matam phatte haiba natro sathok taba yadabagi sathok labasu mamdringai da halu haiba natro aina singkhaina aisungan halai sideima hojik mam sumamdri ngalli kai hai karigi mamdaba karigi nganbanu hojik bo ya sanglak tawrobani ngalibro yam tawnu ko nang yam tawnu gyan khara tanasi as hoi bai ma ai khangi ima huisu tan sadana ne yam tawrkano hinarakte si hairam laga singkhai emung sangki mama rasidi prok sonduna dumak lehauri midang pung tarit muk tarak matamni sauthoi thabak suba chatlubadagi thengkhredana hobe kirup tauna khunjil do haiselakli tikli magi sakal akupaduda
mayamna hainabi mafamni onthokna tankreda khanna mayum tabu yaurabadi khanduna mamit mana sezet uisanduna cycle du thaurakpani adubu karumdagino khangaudi ibunga haidana kanagumba mana kaurakpani sauthoi cycle du brake khangpha phai mamai laithokadaba fawba kire ma ibunga ima swai phawdang nangi cycle sida yauge yagadro sauthoi kina mamai laithorei mahakna mamai laithorakpada pukna pungau ngaurabi ngaurunaba pijol setpi unsa maril satpa makai khoiraba pisum phawba ngauro ngaubi ahal oisilakpagi mitki amuba sauruktusu ngaudong thunglabi hanubi ama leptuna lairambadu ubada sauthoi samna chap yungi hanubi do sauthoi ni ingangang lairibadu ubada amukasu ima swai phawtang yauge haibasibu yaningdrabrane nangiduba aduina teda ngayak sum ngakpa karigi nga inona yam shuna su ure aduga thingsilaktorobasida nathanda lairamidubu swaisi hainabi maphamgu oire aduda sum o adu aibu tongakpa yarabro yare ma hekta tongkhatpiro aisu kuina laininde swaisi asumna sauthoina hanubidu puduna lakpa hori matek wari saduna sum lakpada sauthoi cycle do thauba ngamsilaktri sum lumthabugum tawrakli sauthoina imabu kadai waidaino kaida lehoge haiban cycle sisu nungsit yaudrabra khangdi cycle se sumlum salaira natragana ima se sumlum tharaira khangdini sauthoi ngang libadu kari su tadabagum hanubidu sungkhom khomlakti sauthoi su kari daurabanu ima tadraba haidana hanjin hangli adu fawu sungkhum khomlakti sauthoi hoigi thongaldi yoksilakadauri hanubiduna sungkhum khomlaktrabaduda sauthoi karino khandana mamai laithokni yengbadadi magi cycle maningda kanasu tonglamdri sauthoi mataududa ngasaidigi kina lakpaga cycle do langthoklamduna kimandana koirau lauraga thongal tamna sensilakli aduga mangol dari kakhatpaga gyan mangduna khaitharakli mana lauraga senselakpaduda magi nupi angang sukarino khanduna thong hangtoktuna thoglakpada sauthoi gyan mangduna lairambadu ubada mayam sangduna fana kuina laikatnaraba matung usinna singyan di lakli ahanba gyan lakpadadi hanubi adana hairaga angawbugu murum solam ngayak sum ising hanjin tharaga khoisu laikham okthok tawbadagi fajana gyan laktuna ngasai thengna khibadu laikai miyamda tamli al amani yaurakpaduna karino khangdrane hantak khulsida tawraklibase lamsibu koliba laisina sauningba kari ai koina tawruba laidana mathi phongduna saibi saitheng piraklibra naktre hairagana kanagumba kharana khulsibu mangnaba silaklibra khangdra ai khoi laibak thibase khulsida amaibi akhang ai amatta lehaudabasini amaibi amattang leiramlabadi thoglibase karino haibado khudak phong saringai de yenghallaga tauba yaba tauthokadabase upai leitre lamna amaibi kauba heksanabasida sumna khuldo minani khangde lainani khangde ashok apan piduna misi mina thogalibasida nongma kalaktri khulgi mi pumba mapal thoknadri sattaba yadaba leirabasu makhoi manga taruk haunaragadum chatli angang nupi amata mapal thokankhidri hanadi khulgi khonjinda khaktamak akhiya khang pirambaduna hausikti yumthong khuding yena khalu khada hanubi amana sasu sudana nahedana satpagi khonjel angang masa ani ahumna no khedana sienbagi makhol mapandagi solabi ahal oirebi amana kana leige haidana kaubana singba kayasi amuk thengnaba horakli matau kayasi da yongli nupi angangdi kibana masa thaknikna khangnari angang masa laiba singsu macha kaptana ba honabadada awaba haibada oiri sumna sum tawsilakpasida laikai miyam su khangba ngamnarakraduna khulgi lampakta mifam ama famduna watanari mayamdagi ahal khara oiba amana ai khoina ngasi sinjariba mifamse
ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯁꯥ ꯂꯩꯕꯅꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯧ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯗꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯞꯄꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯀꯣꯛ ꯂꯥꯏꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯅꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯈꯩꯅ ꯏꯄꯨꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯟꯊꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯆꯠꯄꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯁꯅꯧꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯏꯄꯨꯍꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯅꯁꯨ ꯈꯣꯏꯅꯗꯤ? ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕꯗ ꯐꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯪ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯔꯥꯖꯦꯟ, ꯆꯤꯡꯈꯩ, ꯊꯝꯕꯧ, ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6 ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯪꯅꯕꯗ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯊꯨꯡ ꯁꯪꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ, ꯀꯣꯛꯊꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯊꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯕꯒꯨꯝꯕ? ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯍꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯒꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯤꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯈꯥꯏꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯕు ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯊꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯛꯂꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯖꯈꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄ ꯇꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯥꯔꯟꯒ ꯇꯨꯔꯟꯒ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯅꯤ ꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯆꯅꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯂꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ इखंग खंगौदना माहकी साइकलदु कनागुम अमा तोंगलक्पुगुम खंगलुम लुमथरकली मतौदुदा कइनो साइकल नुंगसित ताख्रब्रा आइदना नोंथरप तौनी येंगी अदुबु साइकल नुंगसितुदि करिसु तौरमदि अदुमक इथन थन याउरि नुंगसितु करिगी ओइरप सानु खंदुना लुमलबसु लुमनदुम थौरि मतेक अमा थौरकलब मतुंग साइकल सेंदु फट तारकली थंबौना तौरदबनी युम्बु खर थुना यौनिंगलदिना हाइदना मुरुम मुरुम सोलगा साइकल सेंदो सेमनबा अमंबा मरक अदुदा सैतेका ताब्रा आइदना मादना कोइथि थिरि मांगना सुमना सैते कोइथि थिरिङै सैरक्सिदा तोंगलोमदगी काका अमंबदुदा तोंगलोमदगी खंकौ कौरकपदुदा थंबौ खंप्रे खंगना होइमा हाइदना चोंखटली दुगा ममायु लैथोरकपदसु अमुक्का होइमा बुत हाइरगा खंगन हंदोरकपदा लोंगना ताई लंबीदुदा मांगदा लेपलमलिबा अंगांग अदुदी मतौदुदा खी नोकली मुरी मुरी तौबा मयादु उहंदुना थंबौ हौगलक्तुना मांगदा लेपलिबा अंगांग अदुदा काइदै थोलैनो नंबो थेंजेला कानसिदा नसक्तुसु कीबु कीने अंगांगा मांजदे बुतपु माली अंगांग ओइबगी सुम कीबिद्रबनी नोकलंबदगी अंगांग अदु तुमिन्ना लेपतुना थंबौ पुसादु खै येंगदुना लैखिरमी थंबौगी असोइबा अमा हाइरगदी महक वखल हक्सिंगना खनबा हैते ममांगदसु कुथीबा नंख्रबनी हाइबगी मसादा सेक्सिनबा हाइबदुमा करिसु लैते मतांग सादना असि फमदा अहिंग लेकपदा अहिंग नोंयाइदुदा लांगलेंगी थवाइदुगी मतुंग करिसु खंथादना इन्नरुबदगी ताख्रिबदा सादु पुंकाउ काउथोख्री मसिगी खुदम हाइबबु हौसिक हाइनबी मफम असिदा अंगांग अमा मरम चादुना थोगलक्लिबसी करिनो खंथादा वरी सारिबसिनी मांगदि लेपलिबा अंगांग असि नीरा लाइरा हाइबसु मा खंजब नति अदुबु मांगदि लेपलिबा अंगांग असि ताइबंग मिओइबदि नति ममांगदसु बुंगोबु मिसुम तौदुना पुथोखिबा अंगांग फट्टबदुनी थंबौना नंगबु काइ चलुइनो खुंजिन मयादा तारिबा युमसिंग असिदि अयुक नुंथिलगी मतमदा फाउबा मपाल थोकपा ngamnatana thong londuna lainaribasida nangna kamaina sithawrino angang macha inkhalaklibasini ko haujik pat thalisa nangsu yausakini angang do khumdi mamit amubaduna matin ta khai thambau bu yengduna lai saragi haibagi matawgum tawriba matawdu da thambau wakhal khanba phau yarabani hena dum hena angang du da mahakna khanthada khai narol thokro nangbo adu da haidra narol onba hitro ai khumba yadra nangbo narul thoktro angang hina makuk itang tangadana angang phattabaduna ibokna tharakpani aidi thambawna karamana bokno angang masa sibu thenga kansida bakon thadoroi sibo angawi oiramni nang ibok masak khangningbra abuki manakta chatningbra thimbiramgilo nabok angawi dugi manakta akoibadu nungsisu kanna silakli
Nungsi silakpaduda Thambau makhutuna mamaidu khanboi kaiboi tauraga onthorakpada arapada pokna pungau ngaurabi ngaurunaba phizol ngakta sitpi hanubi ama Thambauda yengduna leblambadu uri Thambauna yengthorakpadagidi hanubido mamai laithoptuna makhwang ikon kon saisu kuk suduna setpa hauki angakpani hanubido madu hek urubadagi apunaba mana pubagum Thambau mahaki cycle adum thamlamduna hanubidugi maikaida makhong tapna thangduna setpa hawi manak leblamba angang fattabadusu matin ororo dana yengduna Thambaugi matung inarakli akoibadigi taubu hui kayasu kanna kapnarakli asum inarakpana khonjilgi awang thangba maikaida umang lairiba aduda adumak chatli umangdusu soman khibana kanasu mafamduda sangnadabani umangdu hek sanglakpaga mahak gyal lakli mahakna gyal lakpadadi ngasai magi mamangda chatlamba hanubiyadu chatlamdri aduga angakpa amana umangdugi manungda piktak tauba khangpok sanga masaduna lairambadu ubada Thambau ngakpana pik thalli mahakna tuminna yengduna lairingai khangpok sang manung adudagi angauba masamdu ifa na thado mamit ngauro ngauba aduga akiba phangba sakta mamada makhwangdu sathina kuladuna saisu sudana thoglakli Thambau hanubidu ubada ngakpa amadi kiba phaurakli Sangsilakliba hanubidu yengduna masildasu hairakli Mina sangbang ngamnadaba mafamsida ahal oiribi nahakna kamdawna lairamliba adusu nathanta Thambaugi wa aduda hanubido maya amani khak hauribaduga noglakli aduga asumna hairakli Aigi isaisu yam laida aibu senabinaba adugi nangna karisu wabirunu Thambauna kari isaisu mayam lai haiba Pikraba sangmasa asida mi kayabu laibasan waisi haiba loisin kidri hanubiduna lairamliba mawong wahi wata mityeng nayengduda Thambau hausiktada gyan khara lakpagum hanubiduda khanging yenglakli mamangda thangnaba khulgi amaiba thonglenna nakhoigi khulda lai sanaba mi laibra amaibi laibra hangaklibadugi maramsu hausiktada khanglakli Thambau hanubiduda yengduna saw hanubi nangna oire khulsibu asiana nangalliba miyambu mapal thokpa ngamna handribase nakhutna namang lamba phanglabi nangna nachana sugumlaba kayabu nungsi laitana punsi pikhamnaliba nang kari maramgino khulasibu masak masa khangnabi hanubi nangamana mangnaba silibasi nangi kari kanabano phai adubudi laikai miyam sangnana khongoina hangi hanubiduna Imang ikut lamba panglaba sinani kut lamba pangdana bani haidana pangtok libat tabaksi ahalgi matam oiraba miyai sallaba makoigi tawai satluraga kari kanagania punsi sengjil sangliba taibang kumay yauba koiraktriba kayagi tawai satlabadi makoigi punsi saruk aina hingawgadawribani Khul kaya dagisu thawong asimak sathaduna laklaba aini kanamatana khangkiba su laite maramdi khullamada asi ana toina thoklabadi soidana thigatnarakadabana aduga nangna aibu khongoina hangadawriba kanana aina tawribani haibasi khanghangadawri aidi mafamsidagi atopa khullamada amuk satlani ngasigi sithadabi miyama khaki thawai laukhini Thambauna kari ngasigi sithadabi haidi ka waisi haiba loisin kidri karom dagino khangaudi masil tumlaba usuk amana Thambaugi makhanaududa zap launa lingsinki hanubini haijabagi watani tinmu laimu sanabi oibana mapangaldi adumak yauri khulsibu tamnariba akiya khang piriba inkhalakliba naha kaya amadi angang nawa kayagi thawaibu satlibasi hanubi asinani mani mahak khoidawa sanabi tinmu laimu sanabi hanubini Thambaubu hatlaga magi punsi sengseladu laisol sonduna lahoraba matung magi tinmu laimu amadi angang fattaba mayamduda
Nako'y nachinjakni, nako'y nathokpa tauraba matong langthokduna adumak tamnan mo. Sidaw ba layrabanina, asengba khangjakiba karisu kaide? Hayramlaga saysu suduna sangkri. No ngalakpadadi mongsong sangpham madugi machilda tambawi asiba haksang phibam sadana siduna lehoriyedana wa launari. Ugi miyam marakta singkhay amadi sanaudi matawgi paudo tabada mapi tak tana mataw na lehawi hayriba mafamdo tamna nungsitki mamang thana silakli. Miyam pum namaktu tambawgi oiramliba phibamdu ubada matu sungnay akiba pokli. Angang nubi uhaningdraduna mama mapa singna pusanakhibasu yauri. Singkhay amadi sanaudi matawgi phibamdu ubada mathamoy kairi. Mamit anidusu yauramdri iho-hoduna layrammi. Manakong nakalamasu yauramdri. Makanaududasu hanubiduna lengsankiba usukduna dumak yauramli. Mamay mamit ina pungangang masapum na mag-itay-itay masagi mafamsingdusu masi tatpagi kujin na kwatpagi mami kaya sulayrammi. Piwam sida mongsong mayada tambaw na sido na taramba si ubada mama mapadagi hentok na laikay miyam pauba tamoy kay narabani. Maramdi tambaw si angang dagi hauraga ahal na maloy na magnanungsi. Fagizugay da tauraga isam-sam na laysaba oiba na loy na magnanungsi bani. Soidi sokat tauraga laysaba makoy matong sada ba mataw na nga sidi makoy anibu tadok to na sakiba sida tamoy sok na mataw bukuan do na singkay amadi sanaw sak na kapli. Maruoy ba makoy gi matawda laikay miyamsu amuk kihena nungay tabakay ba do oirari. Ado busiram liba tambaw gi misiya sidi kanagumba na hatpani. Laitin uong na badigi siba na tihay na nakanagri. Miyampum na magnadi. Nungaita upay di laitaba na tambaw gi mataw mangamsu ado magloisin kirami. Singkay hoy gi yomdani. Mama na sak thongli singkay amadi razye na punggada may hugato na wari tauri. Singkay na. Baba, nahan ipu thongli na kulsi lai sana ba mi laibray na hanglak pawado. Ay wakal kancindaba ngamlaktri. Ay koy gi maraksida may kum upto na kanago mga lairabra haybagi. Singnaba nachada pawi razena hay madumingonda hayoba yawawan na tiko pum na mag-atay taynagadoribani. Karisu kanda na amatta oy na kundami na duna layminariba sida madugi wado mamigi na kung hek yaukibada amasu ising na singnarakadoriba puksil siyang narakloroidoriba aduna isagi wado aniraksu na pangano ipa na tajay layminaribay koy gi maraksidadi adugo mafataba tabakto tawrakadaba kanasyo layti mama ibe marasinasu ibungo napana hayriba si imasu yaningi kul sidagi ni sawraklibani isa pokto na sukoy na layrakpasida asigomba tawdok amata thoglakpa layte lai sanaba hayba mi lay haybagi samil paw pangkide adunay isa na laykay miyamda singaribado tawgano ko imagi bungo Singkay na ipu thungle na lakadabasu sayo lamang wali mahaklak ngay manung sida kari tamoy kaiba muktoglak kadaba wali bano kangdi itaw tambaw na iko ibu tadok na sakibasi asigi tamoy kaiba loidri ngay kari karamba tawdok amuk toglak kadori bano kanbada isa silay tadri raziyena kari su toydok pa togdaba oisano henjan na kansilurano isa asidi laibakta tamlambani kantoklo. Parese naman sak soloiri sak sathoglaga pothanaba taw silaklo. Numisigi ahing nongyay matam sida singkay na komen mangla na makak manglam. Maki manglan duda tambaw masak masauda bakarana soro lakto na singlaga umanglay ribadom da pusyanki. Ihing na hingtay raba tambaw na kapto na kanbiyo na koiraw lauri. Mahaki matong ina duna umang adomda siliba ang fiso la duna ina pungangang na tayrabi ni piyamasu nong hik na nakap to na sangsinki nubido hek sangsinki baga tambaw no itaw ay nakan na law na kawarpa madugi iroy na singkay mikap fatoglai mamay mamit humang na yomlay papakat na ugsik mahak na mangki mamanglan dubu
kay noiduna kalli. Ahing dumamanglanduna maram oiraga tumthaba yadana nongan ba haibado oiki. Nonga lakpaga ngasi razian nong nini langphaida thabak subagi sattaba yadri haidana koilang langi rasido. Mapuro iba setpa nangnabani haidana ayuk nganta hugattuna irumay thajaraga fishing settuna mapuro iba banggol pinabiyu asway ngam yahon biganu haidana korauhan babu pukmingsang na nizari. Loiraba matung sak thongkattuna mapuro iba na lambida sajarunaba sakyo mamasu phasana yombiri. Makoy puna sak susaminani. Sak tuklaba matong ngayhak lairaga. Pothaboy kaiboy matu masaga paminaringay satminagadaba khongburoy singna konthongdagi kaurakli. Raziena. Mama, itaw ko'y lakle ay susatnaba tawgi. Nasani pagay inti layramo. Mapaw tukan ganu ko ama matengda. Singkayna. San garitong pampawba ay tintoki paba. Potsay si paba kakta na pubawarani. Yaranida. Satminagadaw ribi itaw ko'y gasumpay minakragi. Adugi sumatakta kunjin lan gadaba oiba na horel na tantas sangkibado ipapukning lumloy. Ay ko'y budi yambani na pay. Singkayna. Kaysyo tawroy paba yam ngali. Mingonda isagi po tangando na saang nasat pa kaibado nung ay banati. Lao si paba ay dum tindok lagi. Rasina. Ko'y nadilay bira anuma pa. Isagi iba ni kaklaibado kol sige piwam sida nung ayte. Inti na sa piruro. Ibungo napabot tintok luragan ng sutu na halao. Isasang nagtripaw ba ima sulay pamkangloy daw ribani? Hoy ma, ado di pa ba tintok lukigi? Hayram laga kontong lomda mapa masapun na tok minakri. Ayuk sangan sado na toglakpani. Sangari tong pampaw mapabot tintok lagli. Ado bu sangari kangkong yadi haydana ngayhak amuk siyemba yaw ringi matam di haw kiba kangawdi. Mapa ako'y sat kraba matong mahang na halakpadadi numisap yung bagi matam oiri. Hay naribani numisap yung kalakpagi matam yasang lakpagi matam amadi ahinggi matam masi lay illi haydana. Numisap sana yung kalakpagi matam sida nomhaw kunjin hayse lagli singkay. Mahak na kunjin sang lakpadadi lab na adum ori. Sana masu fudok laba kog yet pa. Sana masu na mapal sen ba payjom pum ya chet pa. Lengban da lemja na lengyan piyan ba amadi tamba lay kog fidol singkat na setpi ngak taliglang paring siribi haksang da angaw ba apa ba fi na layting bi. Yeng ba da mangal nay na ningti saraba. Palem pantauman ba miyo yan ikaglip lambado singkay na uri. Makoy anibu ubada singkay mapukningda. Kanabo iriga ba? Ontong na ning tizayda haydana kalla duna sumlakpa na. Lepli mamisak anidu gimanak yauk silakli. Makoy gimanak yauk silakpada. Leplam libang miyoy anidu na lumlum law ba konjelda. Isa man ba ibungo? Nahakpo kaday daling lubano. Numisap yung kalakpa laitin kan mamatam sida. Tamba nahak na tantayang daw lambi sida lakpadi kaday way dabo kong saluribano. Singkay mga lay na fazera ba misak anido de yeng laga. Palem pantauman ba anibo nasagi pa ba daw nga silang pay da satki gadabani. Pabagi mating pang buoy na pabagi putyom sayom karasan garitong pampaw ba tintok sarubani. Halak pa da numisap yung bagi matam oy silamli. Palem pantauman ba anibo? Misak anido na. Kulse mo nga matawraklay. Palem pantaw oy ba ay koy anidi. Yeng ba ngamdri. Konjamiyam na hakalaw na kang na ba si ubada. Tumin na fam lang da fam no na laytok pa ngamdra do na. Kontak kun ka koy na tsatlibani. Isa ay naibukan biragi edana. Hayrak liba kon pamamadi wahi sing sitabada singkay tu sung kiba kangawdi. Mahang na uri ba sakdam aniye sibo kana bu oiri gabay na nakali. Mahang na sum na kando na layringay kuk yet palem za ba sakdam do na. Palem pantaw ay koy gimang ta na chatlo na mong ba karay tonggal pao ba tindiram lagi. Singkay su pagani palem pantaw hay na chat pahawi.
Palim pantaw malaba ani sigil londa putasi, tahinigil londa putagum tawi. Karaidagi bu oibirabano kanna singnanadum sali. Makoy na sali badugi matungda, shaptra kaya mo supiragli. Makoy gi mamang amadi matungda, angang fataba amadi, taway miril kaya na akiba fangna, makoy da sauni yeng libado. Singkay gi mamitadi karisu uhan kidri. Kunjin gi mongsong yauk selak pada, hanubiya man lepto na, mami sami oy makoy da mamit ka na yeng dun lep libado ubada. Liklang paring ningti sabi sibi, sambul tungoy nabi palem manbi aduna, nukmi tauna. Nanggi matamloy re, satuk to na layramba, nanggi saklon, sapong bagi matam yawre. Kanaso nang bukan bibang amlaroy, ay gi isa inay singda awa ana pibagi, nang busulem na tararoy. Nanggi taway busulaw ning mamawong dalaw kibada, ay gi isa inay singda pap lay tabahay bado oyrasano. Palem oybi ayhak na, yay pa tawjan lumpira bani. Si hayanan no, pum na magsingkay na ditabo ubang ang kinri. Singkay di tonggal yok sila kadawri. Singkay singnari basik kok hangi ahal anisi kanano duna hanglagi kanduna mamaylay torak padadi. Makitungda, mapungak sendo na tinbirak lamba. Palem pantaw man ba anito di layramdri. Singkay mataw dudatu sungi. Pugning nung siba amasupawri. Mahang na singnari ba do soy duna sumgani. Makoy kul sibo kwan biriba. Layrembi ani na sapong duna. Kul sibo ngak senbi ba oigani. Maki taway busulay ning tawlayrembi ani na kanbirak wani kangla duna. Makoy kulgi laybong layriba dom na may onduna. Kulay ta na makutsang zaw taralo na duna. Mitta irasen tamoy daw tagat wahay kaya hay duna. Palimpan taw oyriba makoy kulgi laybo lap na punyam jarakli. Yum yawra bada. Mamada hausik tenga kibado tamdo na kangali. Rasi su kulgi lay na matsabukan birabani, kulgi lay oiriba makoy ani na masabut tinbirak lamdrabadi, masagi masak uram dabasu yay kalladuna, mapukning nung siba amadi, haraw ba kaya fauraduna, kudakta koy sen-senduna, aten pot at tumahaw kaya silangduna, fiseng setuna laybong kakri. Nung til numidang wayram tas silak pagimatamni. Kul pukri at jawba manakta, singkay amadi laysi wari sari. Laysi nga sidi itap-tap na mahusana gamana da pamawongda. Ta singkay, nga sidi aybo na yumda puragi hayraroydra. Singkay na, nang nadihiya suyada na, ay nauna ba kudingi sumahay ba do, ay su ikay. Laysi tap na do. Ado, nga sidi hayraroydra. Singkay na, Haiba amadi layti laysi. Sinbahal tongda nangbu inakta tamjaragi sungay hayrabasu tamoy sinadi mitkup kangda nangbu inakta tamloyda na sulibani. Nang nabuyaradi ay ngasi magsasi hayrasu yari. Laysi nokfet tawjado na. Ay gipido loydawi ima baba tarak payari. Afaba numit yang alaga handagi sahi sidadum hong naba hayrasi. Ay suta singkay ginanakta layningi. Singkay haraw na laysigi makut tahapay doon. Asingra laysya. Nang hausik hayrido asingra hayo. Laysi ikay na. Hoy siyengi. Ay suta singkay ginanakta layragi. Singkay haraw man na fan songkali. Asyum na haraw wari sana raba matong mayum da sang nagri. Mayum hek yaw baga singkay mamada pawdo tammi rasido haraw sari. Mapa halaglaga faba numit yeng duna, mamawhay batchat lage na fiyang duna laikri. Noong maninigi matamhaw kri, ama iba tonglendo tabak chat lubadagi, singkay hoygi kullalaga lakpani. Amug sana gada bagi saruk lakli ngay sida sangawragi kanduna, makway kuldo da sang silakli. Mahang na kunjil sanglakpada, nung sit asaba kaya sitli bado, masada pawri. Kunjil wai sida karigumba karadi layri haibasi mahang na kankri. Sumsang lakpada tungdami inarakpa manba mamang da kanagumba manatubat siyam na satkiba manba sanil kaya pangli. Aki tujungba di toy na pukludi ama iba maoyro ba na
amadi matoinana thengnaba thodok oibana makuta laiwa ama sonduna masada nanthai aduga sum sangsilakpada umang lairibadom leptuna ngaiak yengi madugi matung kariguma khara khangli haibagi mataugum mangak nomduna khul tamna sangsilakli thonglel khulgi yum ama hektada sanglagi khalduna sangakli mahakna sanglakliba imung asi singkhai hoigi yumda sumapa sana oiramli hairakliba numis sudringai amaiba thonglena ikhang khangauduna numidang sida thonglabadadi harauba nungaiba punkhri singkhai hoigi mama masadi makoigi khulda tariba awana si pharani haibagi thajaba amada sak ngaiba oina funga manakta famduna singkhai amadi thonglen wari sari thonglena ha nakoigi khul sida lai sanaba mi amaiba amaibi amatta laiti haibra sunupa singkhaina khomdringai rasina oina khomlakli khul sidadi adugumba fattaba thabak tawbigadaba kanasu laite oza maiba ngasi phauba khul sida nachana lairakpada adugumba pau amatta takhidi singkhaina ima hoi pabu hoinadi asumna dum hai ipu adubu aigi pungning sinadi iyaya ningba oidi khulsi wa awaba piba miwai amadi lai haibase nasuna singnai thonglena isuna singnaribadomak achumbani thonglengi wado tabada singkhai amadi rasi ngakna kari haiba haidana haidoki thonglena ashumbani nakhoigi khulsida lai sanaba haiba koidawa kanba sanaduna megi punsi sengjel munba haiba misak ama laire misak asi kanano khulsigi meira natabra haibadudi ngasi ahing soidana khanglani khonjin changlakpadagi samil phangba adumak hauri aduga nakhoi khonjil khara changlaklaga lambigi nakalda lairiba umang asida karigomba kharadi laire mafamdudagi asengba kharadi khanglani khalli aina singkhaina mafam adudi mi amata sangba ngamnadi ipu isuk sukpa uwa marang kaina hobana mafamduda kanasu sangnadi thonglena soidana mak laire adudi songi sui haidana sangnadana thamlubasina nakhoiya soibani amma thengda horan chinthi taubani umang wamangda laitin inbani masi khakkau fadi tintharubagi kanadi hausimak khunjamiyam komduna mafamduda chatnaba tausi isunupa singkhaina phagani ipu ai leikai miyam khomjarukigi ipu supugadaba pochai puduna imaga lakpiro si hairamduna singkhai khunjamiyam khomba chakki somdana kamdauri laisi wakhal nungaina sak thongli haugatuna khujam haidokiedana maning thonglomda thoglakli maningin ko lairibaduda khujamdu haidoklaga mamai onthorakpada makhoi konthongduda ahal matam oirabi pokna pungau ngaurubi hanubi ma leptuna lairibadu uri mani hanubi selai sanabi hanubi duni hausik laisina uriba asisu hanubi natti hanubi dugi thawaini maya sukki matik haiba oibana masagi thawai phausanaduna mibu misum tauduna puraga thawai satlibani laisisu kana oiribano khanduna ena khadudagi mamang lomda sum thoglakli mangna thokhibasu kanasu uhaudri maning thonglomdagi sakhiba oibana sumang yaurakpaga laisi taibang wakhal takhidre atopa manglan panamada laibagum hanubiduda munna yengduna lai hanubidu sunok fiet tauduna mamai laiduna satpa hawi laisisu hanubidugi matung tamna innaduna satki hanubidugi thawaina misum tauduna sumpurakpana khulgi umangdo yauri somdasu khunjamiyamga loinaduna thonglena madi singkhai lusingduna umang tamna lakli laisi hausikti hanubiduna mitang taukrabani hanubiduda munna yengduna magi thaudang pirakpa ngaiduna leptuna lairi hanubisina haiba khaktamak taugadawri hausikti laisi taibang wakhaldagi nathaikri hanubiduna isudi masak phajariba chung pirana sariba onthokna nusikreda adubu upai leite
ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯆꯥꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯏꯕꯣꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯏꯕꯣꯛꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯡꯖꯦꯜꯁꯦ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯆꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯁꯌꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ 이수 아픽버싱 시다 삐자우 라이시 마사기 마밋 아니도 탕아두나 꼬톡리 앙악바니 마사 아요 사이나마타 파우기드리 마밋도 꼬톡라바 마tung 앙앙 파타버싱도 땀날랑 실리 하노비둔 마라모 이다 이수디야 아두가 냐 당신아 나마이나 밋 뿜바얀 첸자로 아두가 나북도 호가이두나 나탄타 시자로 그 시덕이 타와이 로방아시나 로이라바니 아이행다기디 아이도 삿크라니 아두는 난기 학상 시디 아이기 띠무 라이무 이수 아픽 학생 시다 삐자라겠고 하누비시나 와이시 핵 하이바 로이바가 라이시 하누비시나 하이바도 막다우크리 마마이 마미따 빠이리바 탕드나 마팜 강다 얀친사이 아두가 마북도도 쪽 라우느 틴잘리 아두가 고로고로 옷 카이도나 마티봉 마릴 싱아도 꼬토레이 숨니 핵 다우키바가 사이진 사야하다 납두나 라이람리바 상아두기 앙앙 파따바 틴무 라이무 싱아두 라이시게 아시바 학상도다 판판 정신도나 마셋 시에두나 사리 다우리바도 이행두나 하누비도 캉나 녹리 숨나 따오링의 단자시다 마쿠따 마이나 맘빠이던 오망두다 톰실락리 니암 톰실락보다 우보다 하노비도 이빠하빠카네 영락리 자미암수 하노비도기 마낙담노 톰실락리 하노비도기 마망 막다다 누피야 마기야 시바 학상나 마밋 야우다 마마이 마밋 탕팜 학당아이 마북 호가이 기바기 마티봉 마리오톡 마사마셋 세가이 기바금 탓라가 따람리바도 우루리 Atay urudrabasu laisigi masada tongduna sietuna saramba tinmulay mo mayamdo tongle na di uri laisola masonduna makoibu loy na pajin kay siba haksangdo kanado idana mayam sukoyang hangnay sakomda sak tonghaubi masa lairamdriya na masabu tibo oyna toglak liba laisigi mamadi nupigi pijolado ubada imagi biyama laisi haidana sensin kibado ubada makuta paikhiba mainamdo makhada takhiba khanghaudi singkhai sanausu ngakpaga nungaitabaga loinana laisigi asiba haksangda amuk matauda amuk yengduna singkhai sensenduna laisibo konsanduna laisi kaino nangna tawribasi nangna natro ima baba tharakpa yare ibani lohongmasi hairambado hogolosi nang yaudana ai hingba ngamloye laisi nang aibu thadoktuna chakkinu aiga punna chache aibu sulauru laulaisi tonglene hingsabigi thamoi panbi hanubiduda onsenduna matam oiraba sibagi matang sapsaraba sangsargi awanungai suna yauribi nangna lanjadrabin khalaklibi kayagi thawaibu sattuna nangi napunsi hapliba karigino alladuk oirabi setpa phawa phajjana ngamdrabi nangna kuhina hingbagi kari atrano nigi mapokta hingsabini nangdi nangi so matam laklabani ngasina nangi so aroibani kumiyamna masak khangdabi hanubi nangamana khulsibu matak makawanba ai koino umangsibu changba talli khanna kana susang tokchangin taurudaba sigi kodong saba lauduna nangna mafamsidan lotuna lairaga kumai sanaramba pai nak sumisi sadana sikraba nangna hatkraba kaya siga chap mananan thwaidu lauragi siningdabagi mayaina hanubido nungsibiyu haibagi mataugum ai lali sasai susa ai thawaidadi kanbiyu ai asigu mathabaksi matung tauraroi ai bu amuk tangapiyu haidana kapsil lausinari koi saunarama miyamdo mana hairi batada masa pumbaduda kerosin thumna haiselli adumne hek taukibaga singkhai fuk haugalak makuta maina mga pairaga haukiba singdon ning singdona ngihaklay irang talang jaba matau thambaugi phibam sadraba haksang lanjadraba angang kayagi thawai bu lawbi kiba amadi magi thawai magni khanjaribi laisigi yenghaidraba asiba haksang
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯃꯨ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯤ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯐꯨꯜꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯍꯣꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ